Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, Буряад ТВ субагта «Нүхэд дундаа» гэһэн дамжуулгамнай танай анхаралда. Энэ дамжуулгаяа бидэ Сагаан һарынгаа найрта Сагаалганда дашарамдуулнабди. Тиигээд Сагаалгамнай 1988 онһоо, ородоор хэлэбэл, неофициально, гүрэн түрын зүбшөөлгүйгөөр, арад зоной дэмжэлгээр, үүсхэлээр тэмдэглэжэ эхилһэн гээшэ. Тиихэдэ луу жэлээ угтуулан, энэ Сагаалганаа бидэ һэргээгээбди гэхэдэ болохо гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэ ушарта дашарамдуулаад, уламжалан хэлэхэдэ, хайшан гээд Сагаалгамнай энэ 30 гаран жэлдэ хүгжөө гээшэб, мүнөө болоходоо ямар үрэ дүнгүүдтэй ерээд байна гээшэб гэжэ хөөрэлдэел даа. Мүнөө иигээд энэ студидэ ерэһэн айлшаднай хадаа, аха захатамнай, эгэшэнэрнай буряад соёл хүгжэлдэ, урлалда, болбосоролдо болон бэе тамирта хабаатай ажал хэжэ байһан зон ерэнхэй байна гээшэ. Тиигээд лэ мүнөө дамжуулгаяа эхилхэдээ, анха түрүүн энэ эхи һуури табигшадай нэгэн болохо Сергей Дондокович Бальжанов. Сэрэн-Доржо ахатан, та хэлыт даа, хайшан гээд энээхэн, хэнэй үүсхэлээр, юундэ энэ Сагаалганаа гэнтэ тэмдэглэхэ, һэргээхэ гэжэ үүсхэл түрөөд байна гээшэб, байгаа гээшэб тиихэдэ, 88 ондо? 1988 ондо би тэрэ үедэ Москвада байдаг байгааб. Тэндэ багшалдаг. Тиигээд нютагаа ерээд гарахадам, «Аршаан абынхай» театраа гаража ябанаб би. Тиихэдэм Баяр Сономович Дугаров, Политов хоёр доошоо буужа ябана. Оо, сайн байна, сайн байна гээд. Тиигээд юун болооб, энэ Булдрамда би Сагаалганай сценари бэшээбди гэжэ. Тиихэдэмнай мандые, ну, критиковала даа, яагаа гэжэ. Ябагты гээ гү? Ябагты гэжэ хэлээ гээд. Муу гэжэ доошоо. Ороо дороохон гү? Аха. Тиихэдэнь тиигээд Баяр Сономович драматург бэшэ юм даа, тиигээд сценарист бэшэ, писатель, поэт. А сама идея-то шикарная же. Би сразу Москвада байһан хүн. Тэрэ үедэшни буряад зомнай хамаг юумэ хоридог байха юм даа. Партимнай тэрэ үедэ байгаа. Тиигээд лэ гайтай юм болоо юм ааб даа. Тиигээд тэрэ би һөөргөөшье тиихэб. Энэ Сүмхэсэм Аршаан байна, Аршаан гоё гэжэ. Тиигээд тиихээр байтараа гэнтэ тараад лэ яашабди. Эхилшэбэ. Тиигээд лэ эхилээ юм лэ даа. Тиигээд лэ тиимэ юумэнэй боложо эхилхэдэнь лэ би гэнтэ ойлгооб. Мүнөө тэрэ реклама юм гээд лэ хуу харуулна ха юм даа, тиимэ гү? А тэрэ үедэ реклама гэжэ байгаагүй. Харан гээшэмни гэнтэ Бурдрамай газар үглөөнһөө хойшо эртэ, как Таганкада ошоо юм Москвада. Билеттэй һанаатай хүнүүд лэ тэндэ. Обооржо байна. Обооржо эхилбэ. Тиигээд лэ газетэдэ статья гараба. Тиигээд эхилһэн юм лэ даа Сагаалгамнай. Мүнөөшье тэрэнэй һүүлдэ олон лэ юумэн эхилээл даа. Тиихэдэшни буряадууд нэгэ бэе бэедээ таһархагүй. Эрхүүгэй, Агын юун гэжэ яахагүй, хуу нэгэ болоод лэ. Харахадамни Эрхүүгэй баабайшнууд лэ ямар гоё, тэрэ Хажитов, минии хоёр режиссёр байгаа. Хоюулаа бидэ нэгэ далайда тамарһан шэнгеэр ямар гоё фольклор, тэндэ хуу буулгаха юм дээрэ буулгаһан байгаа. Мүнөө данса болонхой байгаа. Ном бэшэхээр байгаа бшуу даа тэрэ. Тиигээд бидэ залуунууд тэрэнээ болоо һэн. Мүнөө хэхэдэ лэ, тии, мүнөө түб дундаа болоо. Ну, мүнөө тэрэ чигээд лэ би хээ гээд лэ хүн хорошо ябаһан юм болоо, тии, Сагаалган гээшэ. Тиигээд нэгэ баһа нэгэ һонин ушар юм бэ гэхэдэ, тэрэ партимнай байгаа гэжэ хэлэнэб даа. А Баяр Сономович председатель Союза писателей байгаа. Тиигээд лэ би вовсю репетици хэжэ байнаб. Тиигээд лэ хаанаһаа нэгэ ведущий олохо гээшэб гэжэ. Артистнуудшни на уровне текста ха юм бэ. Роль абаад, тэрэ ролингоо, тэрэ текстээ хараад хэлэхэ. Импровизаци юумэ хэрэгтэй. Импровизаци юумэ хэрэгтэй. Гэнтэ нэгэ юун дээрэ би харааб. Ну, түрэдэг даа, хүнэй юбилейдэ харан гээшэмни. Бузар гоёор лэ тэрэ дуулана, барина, хатарна, яана, тиигээд харан гээшэмни тиимэ хүн хэрэгтэй болошоо. Харан гээшэмни тэрэ хэн байгааб гэхэдэ, Владимир Виссарионович Гунзенов. А, ахатамнай. Арай тэрэшни ямар гоёор шүлэг хэлэхэ, юушье хэжэ хүн. Тиигээд лэ би тэрэ хүниие хайшан гэжэ олохо гэхэдэмни, тэрэ БИПКРО-до хүдэлдэг байгаа. Ошон гээшэмни гоё буряад дэгэл үмдэнхэй, бузар гоёор лэ шорой хамажа байна. Тиигээд би ошоод, сайн байна, сайн, сайн гээд. Тиимэ юумэ хэлэн гээшэмни, ой, болито, тэрэ танайшье театрта там народный артистнууд, юу, би кто я такой гэнэ. Арай гэжэ убедил. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр тэрэ хүншни заслуженный работник культуры России болоод лэ, тэрэмнай арай хар мэдээжэ хүн болошоо гүбди, тии. Тэрэнэй һүүлээр бүхы юумэндэ хуу Тэрэ фойе соо эхилээ, тиигээд үшөө нэгэ юм бэ гэхэдэ, тэрэ үедэ гэнтэ та хэлээт, юугүй, без разрешения, юунгүй. Зүбшөөлгүй. Зүбшөөлгүйгөөр тэрэ эхилээ гэжэ. Тиигээд тэрэ зүбшөөлгүй юм ши, зүбшөөл, тиигээд парти байгаа ха юм даа. Хаража байгаа. Тиигээд Баяр Сономович дуудаа юм ааб даа, тии. Лидия Чимитовна байгаа тэндэ тэрэ үедэ. Второй секретарь обкома партии по идеологии, шанга гээшэнь тэндэ. Тиигээд лэ намда Баяр хэлэнэ, намда ошолдыш даа гэжэ тиигээд. Юу, би репетици хэхэб, юун гэжэ би тэрэ, тиимэ юумэндэ, партииндэ бэшэб, тиимэ юумэндэ ябадаггүй, параноидоор ябаха уже. Ошохол даа гээд яахадань лэ, энэ юумэн гэнтэ байшахада болохо байна. Тэндэ. Тэндэ ошон гээд би тэрэ приёмно соо һуунаб баһа, хэлээб би тэндэ набтагар ута үһэтэй, тамас үнгэтэй тэрэн соо гээд приёмно соо һуухадам тэндэ нэгэ үнэр секретаршнууд нэгэ богонихон юбкатай басагад туудаг болоо гүб даа. Тэрэ үедэшни нэгэ иимэ юутэй секретарь һамгад туудаг байгаа. Журам сахинхай. Но, тиигээд лэ намайе хэлэнэ. Как сидите, гэжэ намайе харана. Нормально, би иимэ, иимэ һуугаа юм, тиигээд. Тиигээд мне как может полежать, тиигээд лэ, ну, тэрэнтэй тоосолдожо байтарни гэнтэ звонок болоо. Тэндэ би Лидия Чимитовнагай, юу, шангаар хашхархые первые харааб. Үхержэ байна: «Что такое? Что происходит? Кто мне объяснит? Юун бэ гээшэб, ямар Сагаалган, какой? Чё, вам Якутии мало, что ли? Чё, вам Казахстана мало?» гэжэ байжа лэ үхерэнэ тэндэ. Тиигээд лэ: «Кто может объяснить?» гэжэ байжа, толком никто не может объяснить. Дамба Зудович Жалсараев тогда министр культуры, по-моему, байгаа ха даа. Тиигээд министр внутренних дел был Бутуханов. Бутуханов, да? Бэшэ, бэшэ. Тэрэнэй хүн байгааб даа. Нэгэ генерал байгаал даа, хоёр генералнууд. Я помню, КГБ-н начальник был Верещагин. Харин тиигээд һүүлдэ намайе: «Вас зовут», гэнэ, тиигээд би орооб. Орон гэһэмни, Лидия Чимитовна, гоё прическатай, нэгэ ногоон юутэй гээд, столой саана һууна. Урдань хоёр генералнууд иигээд байна, по стойке смирно. Тэрэнь хуу силовики. Райкомой юунэй хуу, найду хуу тэндэ сидят. Министрнүүд, юунүүд хуу һууна тэндэ. Эл араа анаа тэндэ лэ үйлэ хэжэ байна тэндэ. Тиигээд би наглый человек был, тиигээд намайе хараад һууна тиигээд. Ногообтор нюдэтэй юм, хашааб тэндэ. Удааханаар ороно. Вы кто такой? Вы кто такой? А, би Бальжанов Сергей Дондокович гэнэ. Но буряадаар Сэрэн-Доржо, тиихэдэ хэлэжэ шадабагүйт, Сергей гээд ябадаг. А, юун болохо байна, вы мне толком можете объяснить, гэнэ. Сценарий есть, гэнэ. Есть. Тэрэ үедэ нэгэ печаталха юумэ проблема байгаа гүб даа. Ну, гараараа бэшээ. Ну, гараараа хуу бэшээд лэ, печаталхадашни тэрэ театрта саараншье байхагүй, тэрэ юун гэдэг бэлэй, копирка байхагүй, сол гээд лэ тэрэ. Өөртөө хээд лэ тэрэ джинсынгээ хармаан соо гээд лэ эндэ тэндэ, ну, хүбхэгэр сценарий хармаан соо ябадаг байгаа тэрэ. Джинсын досоонь хармаан бии гүб даа тэрэ. Хоёр хахад ородог. Үдхэ. Тиигээд лэ тэндэ гаргаад лэ уншанаб би. Сагаалган — это не буддийский праздник, говорю. Не какой-то другой, это народный. Религиозный праздник, да? Арадай һайндэр гэжэ. Ну, я хуу выкопал, тэрэ написал. Арад зон буддизмын урда гээд лэ яадаг байһан юм лэ даа гэжэ. Тиигээд лэ газааһаа эхилхэ гэжэ хэлээб, тиигээд лэ тиигээд һэмни, ой, ё, газааһаа, на улице, ну, символически так, огонь будет, очищение, тэндэ луу жэлнай гараад, могой жэлнай орохо байна ха юм даа гэжэ. Ну, тиигээд хуу объяснил тэндэ. Тиигээд фойе соо эхилхэ тэндэ. В основном народные коллективы. Никто деньги не просил. Хуу гоё костюмнуудынхай, особенно им понравилось тэрэ хүүгэй бабушканууд. Хуу тэрэ юумэ асаранхай, тэрэ юумэ, саламада асаранхай, тиимэ хуу асаранхай тэндэ. Хамаг юумэ хуу. Ямар гоёор дуулаад, орой тэрэ хамаг. Тиихэдэнь хамаг зон хуу навстречу шли. Сувенирная фабрика, Бальжима Доржиевич был художник. Тэндэ хуу тэбэг наадахада специально тэрэ медальон юунүүдые хуу. Заводто хуу хэжэ. Ну, ну. Амаргүй юм болоо юм. Надежда Гасамовна, та хэлээт даа, танай хэлэһэн юумэн. Хайшан гээд танай харахада энэ Сагаалгамнай эхилһэн байнаб? Началось с того, что в 89-м году я поехала в Монголию, как раз они отмечали праздник. Я видела, как они вообще это делают. Там спортивных очень много разновидностей, очень интересных. И я нашла там у моих родственников маленький такой обрывочек газеты «Үнэн», их указ Великого народного хурала о том, чтобы Сагаалган. Үнгэргэхэ, хайшан гээд үнгэргэнэ бэ, а? Тиигээд гэртээ ерээд лэ, это, 90 он боложо байна. Тиигээд бэлдэлгэ эхилбэб. Хэн ехээр поддержал гэхэдэ, не Лидия Чимитовна, конечно, а, ну, Дамба Зонбич. Народные артисты. И би хэды хүнэй гар табюулаад, Сагаалган арадай һайндэр болгоё гэжэ ноёдуудта тиимэ бэшэг ябуулжа гэжэ. Тиигээд там первая подпись была Шойдагбаева, Бальжинимаев, и тиигээд ошоо. Тем временем... Хэды он болоноб? Это был уже 90-й. 90-й год. 90-й. Ага. Тиигээд би һайндэр тэрэ праздник, празднование площадь дээрэ ерээбди, үгы тиигэжэ. Тиихэдэмнай гайхаад, үгы, тэндэ доро хэгты гэжэ. Хаана хэбтэ? Танкын хажууда. Танкын хажууда. Тиигээд тэндэһээ ерэжэ ябахадам, там, ну, должен был выйти документ. Би тэрэ үеэр дасан гүйжэ ошожо, тэрэ бүреэ просила у них. Тиигээд дасанһаа бусажа ерэхэдээ, телефонгүй ха юм бибди. Сотовых не было. Үгы байгаа. Үгы байгаа. Тиигээд Чимитов тэндэ орожо, үдэрэй сай уужа байхадаа позвонила, саарһан гараа гү, үгы гэжэ. Тиихэдэмни үгы. Я һанаам зобоо. Я как, ну, организатор, революционер какой-то, не спрося ни у кого позволения, ошобобди. Тэрэ һайндэр танкын тэндэ Сергей Дандакович с Тамарой Шантановой, в общем, были идеологами художественного оформления. Тиигээд хуу согсолоод. Тиигээд очень интересное было оформление. Делал этот, по-моему, Бальжинима. Бальжинима делал, Тамара, она помогала. И юу, нэгэ гэр баряа. Мин из реек. Эдир гэр гү? Имитируем. Ну, ну. Тиигээд 33 богатыря должно было быть. Тэдэнэй хубсаһа өөһэдөө бидэ оёнобди. Такие вот серебряные, вся грудь такая, зашитая такими лепестками. Как кольчуга, да? Как кольчуга. Хуйг, ага. 33 богатыря. Тиигээд и нэгэ харахадамни, так голова вырезана из пенопласта, сагаан. Хүн ехээр морин жэл гараха гэжэ байгаа. Бидэ угтажа байна гээшэбди. Тиигээд смотрит на трамвайную линию этот конь. Ну, это было очень интересно. Чинтамани морин дээрэ юм. Чинтамани я не помню. Тиигээд тэрэ түрүүшын Сагаалганда тиихэдэ, 90 ондо 11 элдэб үнгын мероприятие үнгэргөөбди. Это «Хүлигэршины», Рыгзен Эрдынеевич был, ну, главным таким. Это было очень интересно. Народу, правда, в зале было мало. Ну, болой хүн тиижэ мэдээгүй байгаа шуу. Да, тогда с рекламой было очень тяжело. Афиша такая была, ну, которая отразила все наши мероприятия. А люди тоже не знают вообще, что... Болой мэдэхэгүй байгаа шуу даа. Ага, мэдэхэгүй. Тиигээд бурятские шахматы в филармонии были. Удивительная женщина, такая патриотка, как её, Эрдынеева. Ты не помнишь? Юун? Шахматистка бурятская. Ну, женщина была. Женщина была, Эрдынеева её фамилия. Фотография там. Вы знаете, мы... Эрдынеева? Да. Во-во-во-во. Эрдынеева. Одинокая женщина. Но она провела... Не Дашицыренова? Эрдынеева. Эрдынеева, да? Тут я точно помню, Анна, да. Голову положу. Ага. Ну, одинокая женщина такая, обездоленная. Ну, молодец, ага. Но патриотка, энтузиастка бурятских шахмат. Ноёд нэгэншье, никого нет, ноёд. Хуу айгаа гү? Айгаа, гайхаа. Тиигээд харан гэһэмни, Кукшинов. Тэрэ тэндэ. Виктор Казанович. Виктор Казанович. Дүтэлнэгүй. Ага. Холо хажуу тээхэ хаража байна гү? Столбын саана байгаа. Шагаанад тиигээд. Ну, думаю, ну, пришёл же всё-таки. Пришёл, проявил интерес. Тэрэ хаана болооб, ямар здание? Не здание, это дом памятников, на углу какая-то улица, Каландарашвили, двухэтажный дом. И там, ну, толстые такие тополя. Виктор Казанович мог спрятаться за этими деревьями. На улице, на улице. Улица, улица. Газаа, газаа. Действие проходит на улице. Что было хорошо? Как ни странно, ничего не сохранилось у нас. Үгы, фотографи юумэ хээгүй гүт? Нету. Это фотографии делал Юра Зяблицев, а он умер. И мешок этих негативов. Негативов принёс, бросил, тэрэниинь уһа юумэндэ ороод, и, в общем, үгы болоо. Тиимэ гоё юумэнэй архив байха байгаа. Архив байха байгаа. Тиигээд би ямар гоё афиша байгаа гээшэб. На тёмно-синем небе белый конь. Такой красавец. Прямо Хүрөөтэй. Сердце прямо радуется. Тиигээд гэртэмни байгаа һэн. Мүнөөдэр хуу там всё дело. Не нашли. Ну ладно, зэ. Тиигээд энээхэн мүрысөөнүүдэй юун, эхилхээр, энэ «Бэе тамираймнай» гэхэдэ, буряадаймнай 93 наадан эхилжэ, мүнөө болоходо хайшан гээд хүгжөө гээшэб тухай Баяр Дашиевич хөөрэжэ үгыт даа. Энэ Сагаалганһаал эхитэй болоно ха юм даа. Найрта анха түрүүн Сагаалганда, Сурхарбаанда һээр шааха юумэ хуу болодог байгаа. Мүнөө болоходо тэдэмнай Буряад Уласай гүрэнэй нааданууд, тиихэдэ бэе тамирай зүүнүүд болоо байна, ха? Энэ манай буряад угсаатанда 93 наадан гээд үниүүдэн хэдэн зуун жэлэй саада байһан юм ааб даа. Энэмнай хадаа бүхэ барилдаан, һур харбалга, мори урилдаан гээд. Тиигээд энэ Сагаалган боложо байхада, вот мүнөө хэлэбэ гүт даа, шатар гэжэ. Аха. Вот мүнөө иигээд, ну, бидэн презентаци юумэ, мастер-класс юумэ хэнэ ха юм даа. Ондоо тээһээ ерэһэн хүнүүдтэ. Тиигээд бурятские шахматы шатар гэхэдэнь ехэ хүнүүд гайхадаг. Юуниинь илгаа юм бэ гэжэ, ха, ямар ондоо, юугээр ондоо юм бэ гэжэ. Именно, я говорю, вот эти наши классические шахматы, это пра-пра внук нашим бурятским шахматам, говорю. А мы почему-то, это, давным-давно играли, говорим. Тиигээд лэ шатар. 2009 ондо эгээ анха удаа Эржена Саян Жамбаловтан юунэй, шагай наада хэһэн байна. Это официальное соревнование. Филармони соо. Тэндэһээ эхилээд лэ тэрэ положение юумэ эхи табяад лэ эхилһэн байна. Тиигээд һээр шааха. Ну, иигээд мүнөө Сагаалган хуу харюултай байгаа гэнэ ха юм даа. Би һананаб, һургуулида һуража байхадаа иигээд Сагаалган манай энэ Хошуун-Үзүүр нютагта иигээд болодог байгаа. Ну, энэ гэр бүлын һайндэр байгаа даа. Тиигээд зарим хүнүүд иигээд тэрэ бурхан юумэ нюудаг байгаа юм гү даа, үгы, но манай эжы тэрэл Сагаалганай үедэ бурхан юумэ гаргаад лэ, дэлгээгээд лэ, хуу хүнһөө нюудаггүй байгаабди. Тэндэл тиигээд лэ бидэ үхибүүд байхадаа лэ үйлсөөр ябаад лэ, хампеэд суглуулжа ябадаг байгаабди. Вот тэрэ үедэ. Тиигээд лэ баһа Сагаалган гээд, тиигээд энэ Сагаалганай үедэ, ну, манай клуб соо юу, һээр шааха. А энэмнай баһал һээр гэжэ шааха гэжэ байгаа ха юм даа. Только тэрэ иимэ мүнөө хадаа иигээд хаража байхада, манай энэ Буряад Уласта 11 тамирай зүйлнүүд буряад нааданууд байна. Эдэнэй нэгэ 11 зүйлнүүдэй дунда зургааниинь уже тамирай зүйл болоһон байна. Энэмнай хадаа манай бүхэ барилдаан, һур харалга, мори урилдаан, һээр шаалган, шатар и мүнөө шагай наадан гээд. Тиигээд мүнөө баһа энэ мастер спорта гэнэ ха юм даа. Ну, мүнөөшье иигээд баһа тиимэ звание, нэрэ зэргэтэй болоно. Энэ ехэ тэмсээнүүдэй, энэ манай Сурхарбаан, Алтаргана, Ёрдын наада юумэ шүүһэн хүнүүдтэ мастер спорта по национальным видам спорта гэжэ. Мүнөө үгэдэг энэ хуу значок юумэтэй, удостоверение юумэтэй. Хуу юумэтэй. Тиигээд лэ мүнөө иигээд хаража байхада, тэрэл Сагаалганай үедэл энэ юунүүднай болодог байгаа юм даа, тэмсээнүүднай. А мүнөө хадаа бүхэли жэл соогоол бүхы энэ тэмсээнүүд түхэреэн жэл соол иигээд лэ боложол, боложол байна. Тиигээд мүнөө энэ ехэ фестивальнууд болоно, ехэ, ну, нэгэ юумэнэй открытие юумэнүүд болоходонь бидэниие уридаг. Ерэжэ энэ буряадайнгаа энэ тамирай зүйлнүүдые харуулыт даа гэжэ. Хайшан гэжэ, ямар зүйлнүүдтэйбта гэжэ. Тиигээд лэ бидэншни лэ Байгал далайшье ошохош даа. Ну, Номгон далайшье ошоно. Номгон далайшье ошонобди. Аха, тиигээд лэ юун, ниислэл Москвадашье ошонобди. Тиигээд лэ тэрэ манай буряадайнгаа зүйлнүүдые хуу харуулдагбди. Тиигээд мүнөө иигээд яажа байхада, хаража байхада, ну, Сагаалганай үедэ ехэл тиимэ бүхы энэ юугээр, зүйлнүүдээр тэмсээн болоно. Тиигээд би эндэ хэлэхэ байнаб, энэ Хамба лама Дамбаюшиевна ехэл, ехэл энэ манай үндэһэн зүйлнүүдые ехэл үргэһэн, ехэл, ну, харалсажа, ажал ябуулһан хүн гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ мүнөө энэ бүхэ барилдаагаар энэ бүхы энэ хурал юумэнүүдтэ, бүхы дасануудта хуу эрын гурбан наадан болоно ха юм даа. Тиигээд эндэмнай хадаа, тиигээд энэ ехэ тэмсээнэй, Этигэл хамбын найрай тэмсээнэй абаргануудые уридаг Сагаалганай үедэ. Сагаалганай үедэ урижа хүндэлдэг энэ абаргануудые гэжэ. Тиигээд мүнөө иигээд манай энэ наадан Сурхарбаан гээд байна ха юм даа. Тэндэмнай баһа, ну, вот бүхэ барилдаагаар харахада, гурбадугаар зургаан лэ хүн болоһон байна абарга. Зургаан лэ хүн болоһон байна. Тиигээд тэрэ энэ гурбадугаар болоһон абаргануудаа нэгэ тэмдэг зүйл гэхэ, нэгэ шагналта хэхэ гэжэ мүнөө иигээд ажал ябуулжа байнабди. Дээшэнь үргэхэ гэжэ. Тиигээд һур харбалгаар Даша Эрдынеевич байгаа ха юм даа, Эрдынеев. Мүнөө үгы, тиигээд мүнөө һур харбалгаар иигээд харахада, гурбадугаар болоһон абарганууд үгы тооной. Тиигээд лэ шатарташье үгы, һээр хухалхадань үгы. Тиигээд бүхэ барилдаандамнай байна. Мори урилдаандамнай энэ Малакшинов Пётр гээд, Зэдын аймагай 21 километртэ, ну, моридуудынь олон дахин шүүһэн байна. Тиигээд мүнөө иигээд 11 федераци уже манай эндэ, ну, уластамнай байна. 11 федераци. Бүхы энэ 11 федерацимнай энэ манай единый календарный план гээд байна гү даа, Минспортын. Тэндэ оронхой, энэ официально уже соревнованиенууд болоно ха юм даа. Тиигээд лэ Сурхарбаанда Надежда Галсановнатай гээд лэ культурын талаар ябаха, би спортын талаар ябаха гээд лэ энэ Сурхарбаанаа яһала олон дахин үнгэргэһэн байнаб, тиимэ гү даа? Тиимэ даа. Тиигээд лэ тэрэ үедэмнай хадаа мүнгэ танганшье үсөөн. Тиигээд лэ тэрэ энэ тамирта дуратайшуул энэ ехэ магазин юумэтэй гээд лэ спонсорнууд болодог байгаа. Тэрэ юумэ мүнөөшье нэгэ юумэ яаха гэхэдэшни, ну, үгы, иимэ тиимэ гэлдэдэг. А тэрэ үедэшни хамаагүй байгаа. Любой магазин ошоод лэ иимэ яахадашни лэ, хэрэгтэй гэхэдэшни лэ хуу хээд үгэхэ. Тэрэ үедэ манай энэ госкомитедэй дарга Мантуров Семён Владимирович байгаа. Семён Владимировичмнай хэлэдэг байгаа. Мүнгэтэй хүн, ну, дурак с деньгами проведёт, а вы попробуйте без денег провести гэжэ. Тиигээд лэ бидэшни тэрэ мүнгэ юумэ гээд лэ спонсорнуудые бэдэрхэ, бариха, тиигээд тэрэ үедэшни, ну, гоё үе байгаа. Тиигээд лэ энэ Сагаалгамнай манай энэ буряад үндэһэн яһатанай тамирай зүйлнүүдые ехэл дээшэнь үргэһэн байна лэ даа. Зэ, һайн даа. Мүнөө буряадаймнай эгээл түрүүшын мүрысөөн «Дангина» гээд болодог байгаа. Тээ танай РЦНТ хээд һаал, Надежда Галсановна. Тэрэ мүрысөөндэ, Лариса Батуевна, та түрүүшын дангина болоот. Тиигээд хэр байгаа гээшэб? Эгээ түрүүн Сагаалган эхилхэдээ би мүнөө Сергей Дамдаковичай хөөрэжэ байхадаа би һанажа һуунаб. Эгээ түрүүн 88 ондо Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй университедэй оюутан болоод һуража байхадаа бидэ «Байгалай долгинууд» гэһэн уран һайханай ансамбльда ябажа эхилээ һэмди. Тиигээд энэ «Байгалай долгинууд» гэһэн уран һайханай ансамблиин хүтэлбэрилэгшэд Сергей Будаевич Доржиев, тиигээд Анна Борхоновна Таганоева байгаа. Тиигээд нэгэдэхи курсда һуража байхадаа үбэлэйнгөө сесси тушаагаад, тэрэ февраль һарада эгээ түрүү Сагаалганай үе боложо эхилээ. Тиихэдэ Сагаалган гэжэ үнинэйшье үнгэргэгдөөгүй, мэдэгдээгүй. Тиигээд мандые манай хүтэлбэрилэгшэмнай нэгэ гурбан үдэрэй үдэр суглуулаад хэлээ: «Бидэ, Буряадай драмтеатр мандые дуудажа байна, бидэ сам хатар хатархабди», — гээд. Бидэ тиигээд ямар сам хатар, хаанаһаа сам хатар, тиимэ сам хатар гээшые оройдоошье мэдэхэгүй. Тиигээд багшамнай нэгэ гурбан үдэр соо тэрэ сама яажа хатардаг бэ гэжэ харуулаад, опера болон баледэй театрһаа хэдэн үедэ хадагалаатай байһан тэрэ юунүүдые, багуудые оложо, Сергей Будаевич Доржиев. А, Сергей Доржиевич Будаев. Тиигээд манай багша Сергей Доржиевич Будаев, аха, хүлисэгты. Тиигээд багуудые, маскануудые, мүнөө Будда лама энэ Дойнхор дасанда ехэ энэ самай хатарха мүнөө дэлгэрэнхэй байна гээб даа, бүхы энэ Калачакра юумэндэ ехээр энэ юун, сам хатардаг болонхой. Тиихэдээ тэрэ Сергей Доржиевичнай манда хаанаһаа энэ сам хатараа яажа хатардаг бэ гэжэ өөрөө мэдэхэ байгаад, тэрэ харуулһаниинь, бидэ тэрэ хуу багуудые үмдөөд, газаа, Буряадай драмтеатрай газаа тэрэ түүдэг табинхай, тиигээд нэгэ һүрөөтэй, нээрээшье хорюултай гэжэ мэдэхээр байгаа. Юундэб даа хуу нюуса, тээ бидэ багууд соо байһан юм. Багууд соо байһан манай нюур харагдаха бэшэ, тээ харахадамнай түүдэг олон зон суглараа һэн арад. Тиигээд лэ ехэл гоё юумэн болоо һэн. Тиихэдэл Сергей Дандакович, танай ехэ габьяа байна, тэрэ эгээ түрүүшын тиимэ сценарий зохёожо. Тиигээд би тиихэ үедэ ямар нэгэ түүхэтэ хэрэгтэ, түүхэтэл нэрэ хэрэгтэл хабаадаһанаа бидэ хабаадажа байһанаа ойлгоо һэмди. Тиигээд тэрэ багуудаа хуу баринхай бидэ баһа фото зурагта хуу оруулһамнай. Би тиигээд, аха, тэрэ газаа луужалнай луужаганан гаража байна. Тиигээд лэ Буряад драмын тэрэ фойе соо могой жэл гоё һайханаар тэрэ могойн хатар «Булжамуур» ансамблиин хатаршад басагад, Сэсэг Будажапова гээд бидэ мүнөө сугтаа хүдэлдэгбди, хатардаг һэн, тиигээд хэн, Эржена Гармаева мүнөө Буряад ФМ-дэ хүдэлдэг. Тиигээд Сэсэг Владимировна Будажапова мүнөө Буряадай гүрэнэй университедтэ хүдэлдэг. Тиигээд тэрэ энэ болбол эдэбхи үүсхэл Баяр Дугаровай байгаа гэжэ би ойлгоноб. Тиигээд тэрэ хойто жэлынь эгээ түрүүшын баһа тэрэ дангинын конкурс болохонь гээд, баһал тэрэ бидэ эгээ түрүүн дангинын конкурс хойто жэлынь болоо. Тиихэдэ 89 жэл үнгэрөөд, 90 ондо. Тиихэдэ тэрэ официально Сагаалгамнай томилогдоод лэ, март һарада юундэ, ЗММК-гай байшанда эгээ түрүүшын дангинын мүрысөөн үнгэрһэн байна, урилдаан үнгэрһэн байна. Тиигээд олон эжынэршье, басагад хабаадаһан байна. Тиигээд тэрэ манай Байгалай долгинуудта ябадаг баһа басагад, бидэ түрүүн юун, багшанарайнгаа дээдэ һургуулида урилдаан үнгэргэһэн байнабди. Тиигээд лэ ябууд дундаа баһа дуулаха, хатарха дуратай. Багшамни гэртээ ябаха гэжэ байхадамни, үгы, заатагүй хабаада гэжэ хэлээд, Светлана Степановна Михайлова, манай ород хэлэнэй, зохёолой багша, заатагүй хабаада, гэртээ билеэдээ ошоо тушаа гээд хэлэхэдэ һананаб мүнөө. Тиигээд лэ баһал түүхэтэй хэрэг болоо һэн. Һайн даа. Баяда, ши та хөөрыт даа. Энэ буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ, энэ мүнөө буряад хэлэеэ хуу үзэжэ һайн ябана ха юм даа. Тэрэмнай Сагаалгантай ехэ хабаатай гээшэ ааб даа. Тэрэ хүнэй, буряад хүнэй зосоохи, хүмүүжүүлхэ, үхибүүдые һургаха, ехэ һүр һүлдэ үүргэхэ хэрэгтэ нүлөө. Сайн байна, хүндэтэ харагшад, хүндэтэ манай ахамадууд. Нэрээшье иигээд та бүгэдэниие шагнажа байхада, ехэ түүхэтэй үйлэ хэрэгүүдээр баян тэрэ 20-дохи зуун жэлэймнай эсэс арад зоной хуу өөрынгөө энэ дэлхэй дээрэ ямар һуури эзэлжэ байһые, ямар яһанай, ямар хэлэтэй, ямар соёлтой байһанаа мэдэржэ байһан тиимэ түүхэтэй үе сагта таанар ажал хэжэ иигэжэ, арад зонойнгоо заншал һэргээжэ байһан зонтой гээд энэ студидэ ерээд һуужа байха ямар золтой хүн гээшэбиб гэжэ һананаб. 90-ээд оной, 80-аад оной хуушаар дунда һургуулиин шаби байхада, ахамад ангинуудта ороошье һаа, яагаад нютагуудта, минии нютагта, хүдөөдэ яагаад Сагаалган угтагдадаг, тэмдэглэгдэдэг байгааб гэжэ һанахадамни, манай нютагта Ахадамнай Сагаалганай шэнын 1-нэй баяр һайндэр нэгэшье таһалгаряагүй болодог байһан. Бидэ тиихэдээ тэрэ арад зоной яагаад Сагаалган болооб гэжэ мэдэхэдэ, үглөөгүүр лэ амаралтал, амаралташье һаа, ажалайшье үдэр һаа, айл бүхэнэй эсэгэнь газаагаа гаража, тэрэ һангаа табиха заншалтай. Тиигээд тэрэ айл бүхэнэй газаа гээд лэ һан бадархада, уняар, һанги зай гээд манай нютагта хэлэдэг, һан зайгаа тэрэ бадараажа, утаа уняар гаргажа, шэнэ жэлээ угтадаг тиимэ заншал байһан. Тиимэл юумэнэй хуу гээд бүхы айлнуудай тиигээд лэ тэрэ утаагаа уюулаад эхилхэдэнь лэ Сагаалган болобо, шэнэ жэл гараба гэжэ ойлгогшо юм даа. Тиигээд тэрэ арадай баяр, урилдаа, барилдаан, мүрысөөн гэжэ үгы байгаа юм ааб даа. Тиигээшье һаа, тиигээд Сагаалган байдаг гэжэл мэдэхэ байгаабди. Тиигээд энэмнай нэгэдэхеэр мүнөө танай хэлэжэ байхада соёл гээшэ, соёлоймнай, болбосоролоймнай хүсэ шадал ямар айхабтар ехэ гээшэб. Тамирай зүйлнүүд гү, али соёлой зүйлнүүд гү, хэлэгүйгөөр болоногүй ха юм. Тиихэдээ энэ бүхы юумэ хуу нягта холбоотой. Сценарияа бэшэхэдээрээ буряад хэлээрээ бэшэнэбди. Заншалаа һэргээхэдээ, хэлэхэдээ, дуулаха, хатархадаашье, барилдаха, урилдахадаашье хуу хэлэеэ хэрэглэнэбди. Тиихэдээ тэрэ танай 80-аад оной хуушаар, 90-ээд оной ехээр бултанайтнай һэргээһэн юумэн хэлэнэймнай хүгжэлтэдэ айхабтар ехэ, сэгнэшэгүй ехэ нүлөө үзүүлээ бшуу. Тиимэ даа. Гэжэ хэлээгүй аргагүй. Хэлэнэйнгээ хүсөөр, арадайнгаа заншалай хүсөөр, соёл урлалай хүсөөр, тамирайнгаа зүйлнүүдэй хүсөөр бидэ шэнэ үенүүдээ һургажа, хүмүүжүүлжэ, сарһан дээрэ нэрэтэй, саһан дээрэ мүртэй арад гээшэбди гэжэ ойлгуулна ха юм бибди. Тиигээд мүнөө гээд, мүнөө 40-өөд жэлэй үнгэрөөд байхада, 88 онһоо хойшо тоолоходомнай, тиимэ, 40 тээшээ дүхэжэ ябана. Дүхэжэ ябана. 3 жэлэй үнгэрхэдэ 40 жэл болохо байна. Тиимэ. Тиигээд, ай, бурхан, ямаршье удаан гэжэ үгэ гэжэ. Энэ 40, 36 7 жэл соо гүрэн түрэдэмнай, Буряад уластамнай ямар ехэ хубилалтанууд болоо гээшэб. Элдэбын ушарнууд һайншье, муушье болоно. Элдэбын илалташье туйлаһанабди, дүнгүүдышье һайн туйлаһанабди, тиигээшье баһа нэгэ гэгдэл хохидолтойшье байгдана даа. Ажабайдал. Ажабайдалнай тиимэ эрээ маряан гүб даа. Хэлэеэ мартажа байна үхибүүднай гэжэ мүнөөдэр бидэ бататхан хэлэхэ аргатай байнабди. Тиигээд танай тэрэ хэлэжэ байһан юумые доройтуулангүй, муу болгонгүй, доошонь унагаангүй, бүри дээшэнь дэгжээгээд хүгжөөхэ тиимэ ажал мүнөө бидэ ябуулнабди. Бүхы энэ Буряад уластамнай байһан ород, буряад, ондоо яһатан гэжэ илгаагүй 470-аад һургуулидамнай Сагаалган жэл бүхэндэ тэмдэглэгдэдэг болонхой. Тэрэмнай ехэ ажал гээшэ ааб даа. 340-өөд сэсэрлигүүдтэ, энэ бишыхан бээлэйн шэнээн үхибүүдтэ. Улаан-Үдымнай сэсэрлигүүдые гээд абаад харахада, буряад үхибүүд үсөөншье ябадаг һаа, ород үхибүүдынь хуу гэртэхинь буряад хубсаһа үмдхүүлээд асараад, тэрэ сэсэрлигтэ үглөөгүүр гоё баяр найр, тэрэ заншал гээшэ, тэрэ танай һэргээһэн, харуулһан, бусааһан заншалыетнай, тэрэ бэе бэедээ хомпедоош бэлэглэхэ заншал. Үхибүүд Сагаалган болоходо сэсэрлигтэ ошоходоо тэрэ һайндэртэ хомпед хал абаад гаранабди гэжэ тиимэ. Тэрэтнай мүнөө энэ 5-тай, 6-тай үхибүүд, 4-тэй үхибүүд юумэ ойлгоногүй. Тиигээд лэ тэрэ иигээд томошуулай арадаа хүтэлжэ, иигэжэ һэргээжэ ябаһан зоной хэһэн юумэн гээшэтнай үшөө 40 жэлэй үнгэрхэдэ тэрэл мүнөө сэсэрлигтэ ябажа байһан үхибүүднай өөһэдынгөө үхибүүдые, багашуулые тиижэ һургаха болоно. Үе дамжуулха болоно ха юм даа. Тиигээд тэрэмнай үе үенүүдээ һэлгэлдээн, энэ арадайнгаа заншал һэргээхэ, нүгөө үедөө, ерээдүй үедөө дамжуулха гээшэмнай хабтар ехэ. Буряад Уласаймнай болбосоролой һалбарида энэ талаар яһала ехэ ажал ябуулагдажа байна. Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Самбуевич Цыденовэй һайгаар мүнөө энэ Арадай Хуралай дэмжэлтээр буряад хэлэ хүгжөөхэ программдамнай зуугаад миллион түхэриг һомологдоно жэл бүхэндэ. Тиигээд 50 гаран сая түхэригынь болбосоролой һалбарида ошодог. Тэрэ 50 гаран сая мүнгэнэйнгөө ехэнхи мүнгыень бидэ мүнөө энэ буряад хэлэнэй талаар мэргэжэлтэдые бэлдэхэдээ гаргашалжа байнабди. Тиигээд энэ хүүгэдэй сэсэрлигүүдтэ буряад оршон байгуулха гэһэн баһа нэгэ тиимэ түсэлтэйбди. Үглөөнһөө үдэшэ болотор үхибүүдтэеэ буряадаараа хөөрэлдэхэ тиимэ группэнүүдые садигуудта, сэсэрлигүүдтэ хэнхэй. Тиигээд тэрэ группэнүүдтэ, бүлгэмүүдтэ багшалдаг, буряад хэлэ заадаг, үхибүүдээр буряадаар хөөрэлдэдэг багшанарта һара бүхэндэ салин дээрэнь нэмэгдээд үгтэхэ баһа тиимэ 10 гаран миллион түхэригтэйбди. Тиихэдээ энэ гүрэнэй талаһаа танай тэрэ айнгүйгөөр засагай газар ошоод, обкомдо ошоод, тиихэдэ обкомоймнай дарганар хатуу, засаг хатуу байгаа гүб даа. Тархиин сааза гээшэмнай манай гүрэндэ хоригдоогүй байгаа тиихэдэ. Элдэбын юумэ хэһэн зоншни тии саазалуулдаг лэ байгаа гээшэб даа тиихэдэ. Илангаяа тэрэ гүрэнэй урдаһаа, засагай урдаһаа бодоһон зониие. Тэрээнһээ айнгүйгөөр энэ арадайнгаа юумые һэргээһэн. Надежда Галсановнае бидэ һайн мэдэнэбди, бүхы наһаараа энэ арадай уран бэлигэй түбые хүтэлбэрилжэ ябаһан. Мүнөө иигээд наһанай амаралтада гараад, эгэшэмнай иигээд һуужа байхада харахадатнай, танай эхилһэн юумэн мүнөө болотор үргэлжэлжэ байна. Тэрэ Дангин баатарнай Гэсэр гэдэг байгаа гүб даа тиихэдэ. Жэл бүхэндэ ямар олон зон хабаадана гээшэб. Ехэшье балай тэрэ зарим ондоо улас, республикануудта томо-томо тэрэ конкурснуудтань квартира, машина үгэжэ байжа байдаг. Манай эндэ тиимэ бэшэ ха юм. Тиигээшье һаань тэрэ һонирхол буурдаггүй. Тиимэ. Өөрын дураар. Жэл бүхэндэ басагад, хүбүүд, залуу, энэ бээлын шэнээн үхибүүдэй хэлээл, тэрэ оюутан хүрэтэр лэ басагад, хүбүүд ерэжэл байдаг. Иигээд арадые иигээд харахада, иигээд би адагалдаг юм. 50 гаршоод али тиижэ адагалдаг болоо юм гү, урид ойлгодоггүй байгаа юм гү. Жэл бүхэндэ гараад лэ байдаг. Байгалай баруун тээһээшье, Эрхүүһээшье ерэнэ, Агаһаамнайшье ерэнэ, зүүн талаһаа. Энэ бүхы буряад соогоо байһан залуу басагадууд, хүбүүдүүд арад соомнай гаражал байна. Хэлэмнай тулюур болоо, үхибүүднай мэдэхээ болёо, хуу хосорбо, халаба, мартагдаба гэхэдэшни, сэбэр буряадаараа лэ дуугарһан лэ, үшөө тэрэ нютаг хэлэеэ хабшуулжа байгаад лэ гоёор басагад, хүбүүднай гаражал, гаражал байна. Тиихэдээ тэрэ арадай хүсэн гээшэмнай айхабтар ехэ. Арад гээшэшни иигээд угаа таһалха үгы болохо арад бэшэл даа. Тиихэдээ танай энэ хэжэ байһан ажалайтнай үүргэ гээшэ сэгнэшэгүй ехэ байна даа. Һайнта даа гэжэ хэлэхэ һанаатай байнаб би. Үхибүүдые илангаяа болбосоролдо энэ хүгжөөхэ, үхибүүдые энэ юумэндэнь һургаха, дамжуулха хэрэгтэ оруулһан хубитатнай, аханар, ахамадууд, айхабтар ехэ байна. Сэгнэшэгүй. Тиимэ даа. Үхибүүн конкурс тэрэ Гэсэрэй, нет. Баатар Дангина. Баатар Дангина тэрэ конкурсдо хабаадахадаа, гурбан хэлэн дээрэ должен дуугарха ёһотой. Дуугарха ёһотой. Тиигээд Курунканһаа Руслан гэжэ жаахан хүбүүн, 6-тай хүбүүн ерээд, ой, аймшагтайгаар ородоор, буряадаар хэлэбэ даа. Тиигээд на английский перешёл. Дуугаржа байтараа абяагүй болошоод, байза, саашань юун бэлэй гэхэбэ. Театр битком. А, тот случай. Да, это очень забавный случай. на балконе в правительственной ложе сидит Владимир Константинович Агалов. Агалов, тиигээд томо сагаан пулааттай, тэрээнээ баряад лэ аршажа. Тиигээд тэрэ театрай зал орой унашахаар байгаа. Тэрэ альгаа ташахадань. Үхибүүнэй непосредственность. Тиимэ. Ну, тиимэ даа. Һанаһан юумэ табяа. Тэрэ буряад юм бэлэй даа гэжэ. Буряад хэлэн дээрээ тэрэ буряад хэлые һайн мэдэхэ, буряадаараа тэрэ бодомжол, ухаан бодолынь. Тэрэнээ оршуулна. Оршуулжа байна. Оршуулжа байна. Тархи соогоо. Байза юун гэдэг бэлэй? Байза юун гэдэг бэлэй? Саашань юун бэлэй гэжэ. Тэрэ гоёор шоо Хурамхаанда шэрхэлээ юм даа. Тиигээ. Юун гэгшэ бэлэй байза гээд. Там в зале сидел минии ахай. Ага. Одоол он ехэ серьёзный юм, ага. Ага. Тиигээд тэндэ ороо гэдэһэндээ таһаршатар нэгэ Или хатаа. Или хатаа. Или хатаа, это по-закаменски. Или хатаа. Да. Тиимэ шэг болоо. Тэрэ хайшан гээд һүүлдэнь тэрэхэн ушарта гэнтэ бусаха болоо һаа, юун гээд линчжэ мэтэмнэ? Хайшан гээд зүбшөөл абаа, юун болооб? Баярдоржиевич зүб хэлэжэ байна, саг Түү? шанга байгаа бшуу даа. Ну, мүнөө хүн тиимэ бэшэ гэжэ ойлгоногүй. Ойлгоногүй. Но, но. Анхан хатуул байгаа. Ага, тиигээд һүүлдэнь би ехэ һүүлдэ омогорхожо эхилээ. Лидия Чимитовна наашань тэрэниие ойлгожо. Зоной юумэн гэжэ, ага. Буряадта хуу ерээд лэ, хамаг тэдэ ноёд хойд хуу ерээд. Хуу дахуулаа. Дахуулаад лэ. Ага. Тиимэ Мадугоевай спектакльда ерэхэдэнь хуу булта ерэдэг байгаа юм. Тэрэн шэнги. Буряад хэлэ мэдэхэшье, үгышье. Ага. Благодаря этому уже построили театр. Буряад театр. Нэгэ бабушка һуугаад тэрэ, там и Зандагүрхэн девятый ряд һуудаг байгаа, тиигээд. Ага. Нэгэ жэдын хаанахи бабушка, нэгэ бузар, они зоригтой юм, байдаггүй ноёд. Ага. Нэгэ зантагар толгойгоо нэгэ эшэн, эшэн болгыш даа. Эншэ, тэншэ болгыш. Тиигээд целый спектакль иигээд һуугаа. Тиимэ, Андрей Рукеевич, Андрей, тиигээд Рукеевич тэндэ сай хашхадаа хэлээ, Балбаров Шустер хүн байгаа. Ага. Вот, Андрей Рукеевич. Тяжело же так сидеть, гэнэ. Новый театр строить надо. Тиигээд тиимэ. Тиигээд театр бии боложо эхилээ. Тиигээд Лидия Чимитовна, ага. Тиигээд хуу ерээд лэ, һүүлдэ ойлгоо юм ааб даа тэрэ. Баярдоржиевич зүб хэлэнэ, как управленец юумэндэ ябаһан хүн хадаа хуу ойлгоно, тэрэниинь арад зоной хүсэн гэжэ амар бэшэ даа. Дэмы хэлэдэггүй ха юм ба. Нэгэ нютагта аяхаар ехэ нэгэ тахал үбшэн бии болоо. Тэрэ түүхэ мэдэхэ. Тиигээд лэ тэрэниие хайшан гэжэ дараха гээшэб гээд лэ, орой ном юумэ, тиигээд лэ тэрэ буддын шажан һая бии боложо байгаа. Тиигээд лэ үетэдэ дасан ошохо мүнгэншьегүй, тиигээд тэндээ һуугаа юм ааб даа. Үхэр малын һалжа эхилээ, үхибүүдынь тэрэ үбшэ хабшан. Хамгаад үхибүүдынь тиигээд лэ яахаб. Тэндэ нэгэ зайбуул лама, Бадарша лама ябажа ябаа. Тиигээд лэ тэрэниие ороод байһан юм, тэрэ тогооной шулуу, уһан шулуу болгоод лэ. Тиимэ юм болоо, яахаб гээд. Тэрэ лама ехэ ухаатай юм хэлээ. Эгээл ехэ хүсэтэй юм гээшэ юм ба. Общественное мнение. Хүнэй хэлэн. Арад зоной хэлэн. Ага. Хэлэн аман, ага. Тэрэ ороолондо һанал бодол. Һонин гэжэ нэрэ үгэгты гэжэ. Тиигээд тэрэнһээ хойшо хүн бүхэн улсада сайн байна гү, сайн, һонин бии гү? Һонин үгы. Байхагүй, или үгы. Һонин үгы, хуушаараа. Тиигээд дарагдашана ха юм. Һонин үгы, да. Хүнэй хэлэн гээшэшни ямаршье һайн хүниие һалгааха. Тиимэ. Үргэхэ. Ямаршье юу дээшэнь гаргаха. Түлөөр хүниие үргэхэ. Но, тиигээд хэлэдэг гүб даа тэрэ. Айл бүхэндэ амбан, гэр бүхэндэ габжа һууха юм гэжэ. Үнэншэ хүн үүдэндэ, худалша хүн хойморто һууха. Үгы, үгы, мүнөөтнай тиимэ болоо, дандаа буруу тэрэтнай. Худалша зоноо хойморто һуухадаа буруу. Тиимэ байха ёһогүй. Үгы, тиимэ ёһогүй, тиигээд тэрэ Сагаалган зүб хэлэнэ даа. Сагаалгаяа буряад арад зон гээшэшни өөрөө дэмжэжэ. Өөрөө хэдэг лэ байгаа юм ааб даа. Ямаршье ноёд доро доро, доро доро. Өөдөө хэдэг байгаа. Тэрэ 80 хэды ондо всколыхнули-то. Тэрэниие хүдэлгэжэхэ надо было. Тиимэ, зиндаа үргэжэ, арадай болгоод. Аха, арадай болгожо. Тиихэдэ дүрбэн. Тиимэ, аргагүй ехэ, тиигэжэ, тиигээд лэ тэрэнэй һүүлээр Баатар дангина, барилдаан, һээр шаалган, нэгэ Агын хүбүүн һээр шаагаа юм ба. Тэндэ тиигээд лэ тэрэ түрүүшын Сагаалгандашни хуу Борис Будаев, каратистнууд, юунууд, ойтой хүбүүд ерээд лэ. Владимир Цыреновичшни ехэ зохидоор хуу тэрэ хүтэлжэ абаад лэ, аха. Аха, тэрэнүүдые асараад лэ, тиигээд лэ нэгэ удаа тэрэ Шара Солхооб. Шара Солхообнай байгаа. Тиигээд лэ тэдэшни, ну, юрэндөө гэнэ, тэрэ шааха һанаа юм даа. Гарынгаа хабдаш торхоо шаагаад. Тэрэ мүнгэниинь ехэ хүбхэгэр боложол байна. Тиимэ, мүнгэн ерэжэл байна, ерэжэл байна, тиигээд лэ. Һүүлдэнь нэгэ түхэшэрхэн хүбүүн. Аха. Ши яаха һананабши гэнэ, шаажа болохо гү гэнэ. Тээ, туршыш даа. Аха. Нэгэ бажуунхай Шара Солхообоо үгөө, тиигээд. Тэрэ хуу шаашаа тэрэ. Тиигээд тэрэ хухалаа. Хухалаа. Тиигээд лэ хас гээд лэ хухархадань, тэдэшни бүхы зон һүү гээд лэ. Тэрэ мэшээктэ мүнгыень үгөө. Энэ аба даа гэжэ. Аба. Шүүгээ, шүүгээ. Тиигээд тэрэ үгы болошоо тэрэмнай. Һүүлдэнь тэрэ үгы ябаха гээд телевидениин зон гүйгөө харайгаа, олдоо гүйгөө. Үгы болошоо. Тэрэ ехэ амаргүй юм. Тиигээд энэ хоёрдохи юм гэхэдэ, энэ комплекс маленького народа гэжэ хэлэдэг байна ха юм даа. Би баһа Москвагаа ябаад, нүгөө жэлэй деревья, баһа Сагаалганда. Тиигээд Сагаалган хэһэн хүдөө баһа ерэнгүймни, театраа ерэнгүймни. Оо, сайн, сайн, Сергей Духович. Юм, мүнөөдэрнай Агын Сагаалган гэжэ. Үглөөдэр Түнхэнэй Сагаалган, тиигээд Хорёон Сагаалган. Нютаг нугатайгаар хэдэг болоо, тиимэ дамжуулга. Хамта буряадаар тэрэ үедэ очень умелый, хороший политик был, конечно, арад зон ерээд лэ өөрынгөө президентээ гаргажа байгаа юм даа, тиимэ гү? Запросто. Би 3 жэл Калмыкияда байнхайдаа тэндэ Сагаалган гэжэ ядаа бэрэ. Ойлгохогүй байна тэдэ. Онтон юунэй болбосорол юумэниинь зула худар гэжэ, зула хурал. Зула хурал. Тэрэнээ лэ хэдэг байна, тэрэ бэшэ юм тэрэ. Тиигээд лэ эхилшэ юм бол тэрэ, не зря, хэн, можно было сыграть. Но тиихэ үедэ зүб тээшэнь харуулһан байгаа юм болохо байшаа даа. Тиигээд энэ мүнөө болоходо ямаршье сагта, мүнөө гээд хэнэ ха юм даа. Мне очень нравится, би я начинала первый, так, би первый Сагаалган эхилээм би, би первый Сагаалган эхилээм би гээд. Но хуу первый болохо һанаа юм гү. Первый, второй болоно гү, хэды, главный, гоё юумэниинь хэдэн эхилжэ байгаа юм даа. Юун эхилжэ байгаа. Тэрэнээ эхилээд лэ. Урилдаан, тэрэ нэгэ юунэй хүбүүн, мүнөө һээр шалан, уже юундэ ороо даа. Юун гэдэг бэлэй? Битва титанов, что ли? Ну, битва титанов болошоод байна ха юм бэ. Тагар Намсараев гээд. Тагар гээшэ. Намайе нэгэ театр гээд тэрэ хэн гэжэ хүбүүн даа, нэгэ эхилһэн. Обычно Гомбо Зорбуков. Түнхэнэй хүбүүн. Гомбо Зорбуков. Ерээд, Накоевич, разрешите, бидэ Сагаалганай урда яая гэжэ. Тиигээд всё оттуда и началось. Эхилээл даа, хуу. Манайхин Сагаалган хэжэ байнхайдаа Браева мэдэхэ, тиигээд я как профессиональный режиссёр, тэрэ театрта, который театр должен играть Чехова, классику, Сагаалган гээшэшни арад зоной һайндэр, она немножко не вписывается. Этим должен заниматься кто? Арад зоной, вот, РЦНТ, РНМЦ, тиигээд артист юумэнүүд тэндэнь хабаадажа, тэрэниие тоолсохо хэрэгтэй ёһотой юм ааб даа. Тиимэл болоо гээшэ ааб даа. Тиигээд манайхиншни тэрэ Сагаалган хэдэг даа. Мүнөөдэр үхэржэл гү хэдэг лэ. Хуу нэгэ элдэбын гарай из пальца высасывали идею. Хуу үхэрнүүд болоод ажаллаха юм тэндэ. Буряад бууза гээд, ну, хүнүүдынь ойлгохо гэжэ тэрэ. Ну да. Баһа өөрынгөө профессиональный өөрынгөө хубитые баһа оруулха гэжэ. Но суть театра-то, конечно, не об этом же, да? Ну да. Тиимэһээ эндэ ехэ һонин зон суглараад байнабди тэндэ. Поэтому тиимэһээ энэ хуу һанажа байна, энэ залуу басаган хуу мэдэжэ, һанажа байна. Һайн даа, манай хүндэтэ хабаадагшад, энэ Сагаалганаа хайшан гэжэ удха узуурынь олбо гээшэ аабза даа, хайшан гэжэ һэргээжэ эхилээ гээшэбди гэжэ, тиигээд лэ аха захатандаа һайниие хүргэнэбди, эхи һуури табиһан, эндэ һэргээжэ эхилһэн, тиигээд лэ мүнөө дамжуулжа байһан, ажал хэжэ байһан, түлэб дундаа ябаһан зондоо, танда һайниие хүргэнэбди. Тиигээд лэ Сагаалгамнай, энэ дамжуулгамнай Сагаалганай үдэрнүүдтэ гараха гээшэ ааб даа, тиигээд лэ бултанаа арад зоноо дүмэрэлдэ һайн, буянта һайхан Сагаан һараар амаршалаад лэ, бултадаа энэ дайн дажар дүүрэжэ, амгалан тэнюун ажабайдалнай бусаһан орон нютагтамнай болтогой гээд лэ энээхэн дамжуулгаяа түгэсхэел даа. Һайн даа. Болтогой. Болтогой. Болтогой.